Ва да шоныд сетанінъясын бӧръя кык воӧ неминучаыс пыр этшаджык. А би сетӧмкӧд мӧдарӧ содӧ. Артмӧ тайӧ поводдялӧн вывтасьӧм вӧсна. Кыдз виӧны тайӧ мытшӧдъяссӧ, тӧдмаліс Татьяна Супряткина. Коммунальнӧй мытшӧдыс войвылын дугдывтӧг артмылӧ. Поводдя тані ёна вывтіасьӧ. Чорыд кӧдзыдъяс сувтласны либӧ турӧбъяс кыптылӧны. А тайӧ вайӧдӧ би проводъяс орласьӧмӧдз либӧ трубаяс потӧмӧдз. 7 января текущего года уже Вуктыл, подстанция Дутово, один населенный пункт. Ну, как бы восстановительный процесс очень затянулся на этой подстанции. 8 января Троицко-Печорский район, 32 населенных пункта. 13 января опять Вуктыл, подстанция Западная Сопец. Под отключение попали три населенных пункта. Вуктылын январлӧн медводдза лунъясӧ 50 градусӧдз кӧдздӧдліс. Би проводъяс йиӧн тупкысьлісны. Сьӧктасьыс му вылӧ лэччыны кутлісны. Ӧткымынлаын би бырліс некымын лун кежлӧ. Когда происходили аварийные ситуации, Аварийнӧй отключениеяс дырйи ӧта-мӧдлы ӧдйӧ отсасисны «Лукойл», «Энергосетьяс» да «Россети». Тайӧ ӧтувъя уджсӧ колӧ пасйыны да вӧзйыны штаблӧн видлалӧм вылӧ. А нӧшта эм нин сёрнитчӧм газовикъяскӧд. Ковмас кӧ, и найӧ отсаласны коммунальнӧй аварияяс дырйи. Вуктылын сувтӧдісны нин содтӧд резервнӧй источникъяс, мед би сетны дугдывтӧг, бара кӧ мыйкӧ лоас. Энергетикъяс вынсьӧдісны и содтӧд шайтъяс юкӧм йылысь уджтас. По Вуктылу речь идет о нескольких сотнях миллионов рублей. Вуктыллы тайӧ содтӧд некымын миллион шайт, мед позис дзоньтавны везъяс, коммуникационнӧй аппаратъяс. Уджыс дона, та вӧсна шыӧдчам и Россияса Минстройӧ, мед содтісны уджтас вылӧ сьӧм. Таво мӧвпалӧны вежны 2000 би сюръя трансформаторъяс, би вез мунанінъяс. Ӧткымын би проводъяс вылын нуӧдасны комплекснӧй ремонт. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.